Christmas aning arong lo bon, Christmas biar ekdom puse. Bike tong, bike kimi tong kenam lo ne, komat tong bike kimi kenam ne. Bike kimi tham. Oh, nang ma, oi. Bike kimi nang he. Kali jo la punu. La jo. Oh, bo jo, bike kimi nam, ala jo. Jo. Bike mi de ki. Oh, oh, oh. Alam ko. Mentu si kenam lo. Lake atumi dik lo. Atumi dik lo. Ko-an pen lo? Ini puna cash nam lo ke, oh, 1 lakh 10 be. 1 lakh 10. Ta non ke installment si lagi lok lo mati. Oh, te dak Christmas dak apor ko ke ekdom. La hello. Bindas lo bo. Nama thek na bang lo. Achoi cha le klap lo. Christmas mane offer pu asap u longdun lo. Longdun. Longdun lo. Laso pensi. Laso si target dun lo. Target dun lo. Lapen longdun lo. Pini ke boyar idun ipo ke. Oi, lapu po po. Aram se pen. Pulang di ke joy se ente. Sono. Pit. Christmas aputhak alam ke. Christmas ke lapulo. Hong dun pame la. Chesik chedang lo. Boyar dunji ma? Pini dunji. Boyar dunji. Choi chenamji. Choi chenamji. Lason chesik chedang lo, lo pada kechirung cherek adu ke biang ton. Pilap lo. Ayo la. Thanar ketik dak ke sing tabi bo. Ram se. Tumi ekdom Christmas dunji atum hai se lo. Tala ke kechartok ra ne. Tala, tumi ok pen kecho-ong pulo. Ok kecho-ong pulo. Christmas aphan pu ok kecho, kecho nam dup cho re long eso chartok nang re lo. Abang. Ke pini boyar dunpo, ko humbar cholipo. Cholipo. Itum ke lapon re lo. Dak nanglitum ahem abang ke kadokave ke, kerot kerim cherung cherek ta mondoli along ke kadokave kenangji anta pilap lo ke? Pilap lo ke, pinangji ke nahok ta avelo. Alam. Kali isbhan kehang atum aphan ta pithu longlap lo. Pilap lap lo. Te dak mondoli along pini labangso Christmas non kevangji Christmas, humbar ni Christmas aphan, 25 Christmas aphan ke, pini nangli ahin pen kachechak dun do ma? Chechak ke chak de, pini ke chechak hedetlo. Chechak mo vedetlo kechechak ke. Mo lamsam system pipo. Ta. Cross kejutlo pu chethan nang nang le nang. Lake alam ave. Alam ave, alam ave sitame amen ketok kethekpik lake. Amen lake Longsing Tokbi. Alam ave lake. Ni, lake alam ave lake. Neli ahin pen kahumri abang ke je dak Baptist amondoli apastor atum aphan arjulong, non iji amondoli apastor atum aphan ladak si do pu neli khobor longlo, lasi neli arjudampo, lasi labangso karjudam nanglitum na, le nanglitum alangtum ko-an si chesiklo ma ba ko-an si angdeng lelo ma lapen oklin ko-an pensi latum pining labangso Christmas ta lonpo ma labangso aputhak alam neli karjudampo. Christmas arpan cholo ma ho? Oh, Christmas arpan cholo. Acha, Pastor, nanglitum amondoli along nangkahumri si kevang. Neli hapu Baptist atum along pen bethe nangkarju pensi vanglo. Pilo? Non arjutanglo, non ma nanglitum la don 26, don 27 amonit abangphu, don pen ko-an si kachirunglo, kachirunglo nanglitum? Don 28 lo. Na, don 28. Itum kachirung ke inut pen 250. 250. Lasi kisuman atum ke 3000 lerok, kisuman atum ke 2000 lerok tahai lo. Aporial kethe kebi atum lo. Netum ta, nelitum ma ke 2000 thivet lo. Bang nerkep ke 200, inut 250. Ke bang 2000 thivet lo. Lapen kisuman atum kom ta dolo, keba ta dolo, aporial kethe kebi lo. Anu si kachirung. Te oklin ko-an lo nanglitum budget? Okay, netum thang atu thekthek lang ta konter sisi budget he. Konter si lapen kaprek ok dolang ma? Dolang, boiler pine lingkep bang tuji. Lapen la kaprek la bang lang ok de ka bele. Lapen laso Christmas along kachesik bom mane penap pen penapdik nini vetlo, labangso angbong pen mane aporial hem nangli mondoli along. Mane hem abang pen mane abang kesodet lason kachesik kachedang dik thi lason nangli kachetheklong do ma? Oh, kedamtang arni ke lapuson dolo tame alangtum ta isi, non ke arnam amen pen ako la aning keperong lo, non abang ke edon aporial ke arnisi kedamtang arni apor ahut ke akesung dolo he. Sitame ala ako itum mondoli pen arnam aphan kachephere pen jo alangtum thangta aning chepidukdetlo, non abang ke mesen me-et pen alangtum chirung chirek ta alangtum clear lo. Ning keparong lo. La-an abang ke non ako ke mesphun me-et lang. Pini abang ke nanglitum ke dak Dolamara along si nanglitum ke bojar puri lo, lasi dak lo bo. Oh, pini abang ke bojar ring lo. Pini ke ya. Nam ya son do-an ta penam arni lo. Bojar puri lo. Lasi hala ok abang itum ke dak rong si kenam ni. Lasi nangkonghumri si kevang. Oh. Te pu nangli ke, nangli konat pen amondoli do? Neli ke Baptist amondoli. Baptist amondoli pen. Dak abang nangli Christmas ajorpa nangkecho si nang. Christmas ajorpa nangkecho si. Ko nong kanglong ra. Te la nangli abang ke. Nangli konat pen amondoli ma dak mondoli si pen lo pastor atum. Neli ta Baptist amondoli pen. Dak nangkejui masi Christmas ajorpa nangpi ma Christmas ajorpa nangkecho. Te nangli hem ta bang, laso nangli hem ta cholonglo, te nangli hem ta ako mane chehang pontri ma? Neli abang ke sok ron ta ma hem ta ketang ma ketang ka si. Mane sok dan ta pi ke la. Acha, nangli labangso kachesik along ahut nangli hem along kopine kachirung kepidun thekthe mate mane abang lapuson kam kesiksak lapuson adeng dolang ma nangli? Hello, kam jam ta judalo, chirung chirek anta. Iti lang anta neli konam po. Lang ma. Nangli ladak ahem akerhot pilo ke di? Kalang iklo. Nangli men chethanji ma? Neli men ke Basaping Ingtipi. Basaping Ingtipi. Te nangli non pini an verlo. Anke penapdik lapuson verlo, lasi nangte ladak kachesik kachedang lahai kopipi nanglitum sikpon long? Nelitum thang ta chesik ta mo avelo, setame lason hem jorpan pen neli chesik iponlo. Lasi la don ron rap la mondoli si setame lapu ning cheparong pensi nelitum sa pen neli joy ves setame nelitum chepiklo. Kopine kasiksak pi pu nangli? Tang kasiksak ta ave nelitum. Ta. Joy ke joy van pensi nelitum non Jisu Khristo mahang thekji arni setame nelitum inghong long prong jongsi nelitum dolonglo.